Bro, kita dimancing dulu bro. Nah, ikut ya, kita mancing. Terlambat bro. Kita mancing. Tabrak bro. Ya, putus bro. Mau ke anu, pasang ikan di pancing baru ketarik. Bro, 2 hari pernah mancing di sini bro, tidak ada ikan kuda apa. Ternyata ini bukan kolam bro, kolam renang. Bro, apa ikan bro? Ternyata bukan kolam renang, kolam susu. Bro ya, ikuti terus bro. Ayo pirangnya. Nah, ini yang dona. Mana ada pirangnya? Berapa lagi, bro? Jaga ikannya, bro. Aku siapa yang mancing? Disotin, pilih kan anak muncul semua. Bawa. Ayah. Bye. I'm just sitting here. Umpannya bro. I got time. Kita yang habisi. It's clear to see. From up here. The world seems small. We can sit together. It's so beautiful. You and me. We
meant to be in the great outdoors, forever free. Bro, umpannya lumut bro. Seandainya roti bro, saya nggak habisi bro. Oke bro, ikut terus ya. Hilang channel, salah bro, hilang family channel. Somewhere by the emerald sea, where the moon and water meet, somewhere close to harmony, when the world is sound asleep. Something's gonna bring the change, journeys we are meant to take, something at the edge of space, calling us to fly away. Don't you be afraid, everything will change. You and I, jumping off the edge. They say dreamers never die, so come and fly, come and fly. Tinggal dicelup, putar, jadi deh. Untuk sedang mancing, saatnya dilempar. Oke. Habis roll